Шаркан ёросысь Восход гурт возёсысь егит механизаторлэн Александр Котоваловлэн комбайнэз сӧриськиз. Со нырысетӥ арзэ эштосын тырше. Арнялэсь трос комбайнэз ӟеч ужаз, табере сылэ. Пияш сюлмаське, ю-тысь утялтонэн ӝеганъёс гинэ медаз кылдэ вал. Тема ӧвӧл тупатонэз, запчасть мар ваё ке, 1-2 час зыркод. Возёслэн складъёсаз кидыслы чаклам ю-тысь люкаське. Таяз складэ гинэ 40 тонна йыды ворттэмын. Али машинаен ваем кидысэз ужасьёс одӥг интые люкало. Кидысэз всё равно племарынлэсь лябытгес. Малы? Ма куаськозгес вал на. А зоро мар луысал ке, действительно чебер луысал. Мылкыд куашкамын быдэс эштослэн. Туэ ю-тысь удалтэмын ӧвӧл, зоръёс палэнтӥ ортчизы. Восход эштосын 3000 гектар кизёно музъемзы. Будэто ваньзэ: ӟег, чабей, йыды, одӥг но трос аръем турынъёс, кукуруза. Кылем арын 1 гектарысь 20 центнер ю-тысь басьтӥзы, туэ кык поллы ӧжыт. Кидысэн, малпасько, кидысэн потоз таиз хозяйство Восход, лэсьтозы кӧня кулэ кидыс. Наверно, кӧня ке вузан но лэсьтозы ещё на, а вот фуражное зерно милям ведь свинокомплекс вань на, и туж трос отчы фуражное зерно дасян кулэ вал. Конечно, со уз ок мыны. Толзэ кызьы ке но потон понна Восход эштосын пудозэс кулэстыны малпало. Но кысконо скалъёссэс кельтозы, йӧлтэк табыш уз люкаськы. Туннэ нуналлы Восход возёсын 45 процентэз ю-тысь октэмын ини, куарусён толэзёзь ужзы йылпумъяськыны кулэ. Кемалась ик ӧвӧл ёрос кивалтӥсьёс Самарае вуылӥзы, отысь фуражлы ю-тысь вайыны вераськемын. Вероника Ваулина, Анастасия Александрова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.